19 Chorilam constituency ni Rongmala ADC village o Chorilam Tipra Mothani agini Vice President Bikram Debbarma ni bihik Kunjolota Debbarma achomsa khe o swngcharno yakarwi thangjakha. O koktwma khnama logi logino Chorilam Tipra Motha Block President Buddho Debbarma tai Krishna Debbarma songrok, Rongmala VC ni Chairman Bosonto Debbarma songrok paithak nairwkmung nairwk laikha tai nukhungni hamya chaya jorao Tipra Motha logi tongo hwnwi saiman rwkha tinini a panda thangwi manjakmani bisingtwi. Chainai durgothona wngkha, so pathetic. Chini takhuk Bikram Debbarma, Tipra Motha chini Chorilam kendroni Vice President, ex Vice President. Boni bihik Madam Kunjolota Debbarma, miya atumsa stroke wngwi nai, boni langma chokha. Boni bagwi khanawi chwng tini oro phai sokpaijak. Tai boni nukhungo chwng somobedona janogo. Bo khoroksa chini Tipra Mothani khoroksa active warriors. Boni nukhungo ma hai khe khoroksa borok kwmai thangmani boni hik. Chini voters komio, chini khoroksa bukhuk komimani hai khlaio. Boni bagwi bo boni nukhungo boni chwrai chwla khoroknwi tongna, tai boni bwsajwk masa boni bihik yakarwi kalang thangkha bono. Boni bagwi chwng Tipra Motha tei Bubagrani wngwi boni nukhung phainai chwng tini belai kheno kha dukhu nango. Tei boni nukhungni pase chwng Tipra Motha tei Bubagra tongnai. Agami dino boni bihikni je kono condolence ni beparo chwng obo chwng bibechona khainai. Tai chwng uansugo borok to achaikhe thwina nango. Mo haino wngkhana boni nukhungo bo Ishwar ba Kaitor nangjagwi nai tini boni bihikno langma chokha. Boni bagwi chwng belai kheno dukhu nango. Bo khao muktwi kalaio. Tamni hwnmale bobo khoroksa eto to boyos wngya kho, 50 plus, bo hai nukhungo khoroksa o boyos jori bihik thwijak hwnkhe jotono sai mano. Aboni feelings bahai wng. Tamni hwnmale tei kisa boyos wngwi boni bihik thwikha hwnkhe bo tini o boyos o randa wngnani kok ya. Boni bagwi Ishwarni lila, Kaitorni lila, tamo khainai san. Boni bagwi tini chwng oro phai sokpaijak. Tai boni nukhungni bororokno ni pase chwng tongnai agami dino. Tini bo tongo, khana bo tongnai, agami future bo chwng tongnai. Mo Rongmala VC, koi number ward hwnda? 2 number ward. Tini ani logi tongo chini o VC ni chairperson, chini Da Bosonto, tai chini member tongo, Da Rajmoni tongo, tai chini block ni member Dinesh tongo, tai chini YTM leaders Budrai tongo, Krishna tongo, omo hai khe Moti tongo, chwng joto tini oro phai thangsa, chwng thangsa khe chwng tini oro phainai, tini bono o jaga chwng somobedona jano phaikha.